Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. BJP yakarwi phainai chini takhuk songno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai chini takhuk eba bukhuk songno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bai BJP yakarwi Tipra Motha go Bubagrani sengkrak wngwi samung khainani bagwi phainai chini takhuk eba bukhuk songno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. TWF ki. Jai. YTF ki. Jai. Ang BJP na hamjakya. Ang phaikha Tipra Mothano hamjagwi. Emon je somola chwngno chaya. Emon je 18 e somoyo chwng vote rwkha, bono pairwkha. Chwng tabuk khe chaya, chwng Tipra Motha no hamjagwi chwng phaibaio. Aswkno. Takhukni bung tamo? Ha? Nini bung tamo? Poddo Singh Tripura. Acha, takhuk nini bung tamo? Gitojoi Tripura. Acha, nwng bo party ni yakarwi tini bo party join khaikha? Tini BJP ni yakarwi Tipra Motha o chwng thansa wngnani bagwi hamjagwi ebong aboni bagwi ang phaio. Hingke twmani bagwi phai abo dukhuni bisoi. Jemon 18 Bidhan Sabha election somoyo onek kosto khaiwi khaikha, parabo onek, parabo leader, mane 5 bosor, 5 bosor porjonto, 23 porjonto chalok khe phaikha. Hingke bura buri rokno parabo onek mane sebok khaikha, leader chalogo. Hingke se je mane 23 Bidhan Sabha paimani pore 6-7 mas ni pore khe change wngkha. Mane 5 bosor se ma khai sinai leader. Hingke leader kwtal niyok khaikha, er pore ang nai naikha, nai naikha, tabo jang meeting bo ringya. Meeting bo ringya, lukho khlaiya, waisa mani ringya ringo. Jekono dabi do, jekono meeting o salaijaknai bara jekono ano ring se ringya, khobor se khailiya. Ani nok kore member, mane select hisabe member tongo, bo pore to je ano nogo gamni hani tama khe tongo, baigana. Aro porjonto khoj khobor laiya. Acha, thik ase. Norok to o je Punno Darwaja parani para bai je Manikpur bazar. Omo to bisi hakchal ya do. Hakchal ya. MLA norokni para go kuno subida osubida kuno malai de phai norok bai? Ang malai phaiya bole. Malai phaiya na? Acha, acha, thik ase. Kamio tini o joining panda wngwi tong. Puila khulumkha, tini Manikpur VC ni Punno Darwaja parao kaisa jogdan sobha eba ki kaisa othon sobha wngo, o jaga o tini BJP no yakarwi Bubagrani ideology no hamjagwi tini 3159 voter BJP yakarwi. Tamoni bagwi hwnkhe borok saimano chwng BJP hai khe chwng batpar saya thangnai, 6 tarikh ei je nukjakha je manini mukhyamantri. Borok nije bwskang bachaui borok se join rwo. Kintu chini oro norok kaham khe nai mankha je oro public genuine borok je Bubagrano hamjagwi, Bubagrani ideology no hamjagwi tini 31 poribar ni 59 voter tini Tipra Motha join kha. Borok chwng Tipra Motha ni bwkhaktwi ebong YTF ni bwkhaktwi chwng borokno khabai khubai lamsogo. Hambai.